como el show regresamos adelante con toda la música que tenemos preparada en esta noche, ¿no? Vamos a poner un saludo para la banda de Cristal y en Polígono, para el Chifla, y el Cuacho y el que me quita allá en el reclusorio Chiconauta. Señoras y señores, vamos a seguir bailando y gozando la noche de hoy. Vamos a seguir bailando y disfrutando la noche de hoy. Vamos a poner una cosa que se la hacemos ganando a la gente de sonido impresionante. Vamos a bailar. Vamos a bailar sabroso, señores, y dice: el amor de mi nena. Échale Marquito y el Evi. Oye, como dicen esa noche. Vamos a bailar los aplausos, señores, y dice: ¿qué? Echa para la racada. Echa para la racada. Y toda la banda de friso. Oye, ¿cómo dice? Vamos a bailar los aplausos, señores, y dice: ahí. Dale para la Abraham, Pelón, y el Emil. Ese Chimorca. Oye, ¿cómo dice? Ándale, perra. Y su papá, el Chimigón. Y como dicen esta noche, bienvenido. Oye, como dice, señores. Ándale, para el norte. Y su esposa, la madrina. Esa Karina, ahí. Esa banda del colonial, el Pelón, Ahmed y el Tata. Oye, ¿cómo dice? ¿Qué dice? ¿Qué dice? Esa toca la banda de la fila de Montezuma, allá en la Guerrero, ese Borrego y el Alfonso. Oye, como dice: ese sonido Super Reyes. Ahí está para la banda de la curva del diablo. Ese sonido 10-4.
Saludo para el sonido Eclipse desde la Nueva Aragón. Oye, ahí. Saludo para los seguidores de la salsa, ese Cabezorro y el Alfa. Oye, siempre. Échale Marquito. Ándale Martín, eso Daniel, mis compas de KTP, ahí en la Friso. Oye, ¿cómo dice sabroso? Agoniza el tema. Señoras y señores, continuamos adelante con todo el sabor de los hermanos Martínez. Este es el espectáculo llamado Super Reyes. Continuamos adelante con toda la gente que nos está sintonizando en esta noche. Para saludar a toda la banda de Batrizo, Nueva Aragón, Polígono, esa banda de cristal. Para Lalo, Mazapo, Viri y Nayeli, familia Temuelsi, que ya nos están escuchando. Para toda la familia Vargas, ese Levi, Abraham, el Uriel, el Panchito, el Cabezorro y el Marquito. Y bueno, pues nos vamos a seguir bailando y disfrutando en esta noche, es una noche especial. Vamos a bailar una cumbia sabrosa que se la queremos dar a toda la gente que ya nos está sintonizando en esta noche. Vamos a bailar una cumbia sabrosa que se la queremos dedicar al Marquitos y a Levi, que hoy están con nosotros en esta noche. Señores y señores, vamos a agarrar mi parejita en esta noche y vamos a bailar algo de la cumbia. Oye, Super Reyes. Esos sabores, que suenen los sabores. Vamos a hablar los sabrosos, señores, y dice. Esa para Brenda García, con mucho amor, del Cabezorro. Oye. Oye, ¿cómo es que dice? Al calor de la cumbia. Ahí. ¿Cómo dice? Sabroso, señores. Ahí. Anda la organización Familia Intercuba. Ahora que empieza el ritmo, señores, y dice. Mucho sabor, ahí. Anda de mi niña la charroncita. Esas niñas Canuto. Yamile. Club Super Reyes. Oye, ¿cómo dice? Que suenan los amores y dice. Trabaja DJ Martínez, trabájalo. Vamos a hablar, señores, y dice Super Reyes. Oye, ¿cómo dice? Esta para Karen, con mucho amor. De Brano. Saludos. Ándale, mi niña Nayeli, ahí en Sauce. ¿Cómo dice? ¿Qué dice?